Hello, hello. Wait, wait, mai ke vave. Mou fakamolemole pē ʻi he tatali, he ko e ʻomi pē ʻauhanga meʻa. He kuo kovikovi e tahi, ka mālō ena kuo nau aʻu mai. Sai. Tulou, tulou, tulou kau hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua. Ka tuku ke u hala tuʻu atu he kuo laua. Ko e ʻaho eni ʻo e Sani Tungua, ʻisa, naʻa taku ko haʻate tukuhua. Ko e ʻaho ʻo e fiefia mo e ʻaho ʻo e folahaka. Ko e ʻaho ʻo e tauʻaki tangata. He ko e ʻaho ʻoku ʻilonga ai ʻa e ngāue ʻa hoto nima. ʻIo, papata pē ka naʻe lalanga, he ko e fatufala fai mei fale lalava. ʻE likiliki pea mo likiliki mo angakehe. Ko Lelenoa ena pea mo Mafihiva kuo na ʻi Pangai. Pea heʻikai te u laulau fungavaka, he ko e ʻaho ʻo e tālanga. Telia naʻa ku pakiʻi ha loutelie. ʻIsa, tuku ke u paki he ko e ʻaho. Ne u nofonofo pea u fakakaukau, pe ko fē nai ha taimi ke hanga ʻe ha taha ʻo fakaleaʻi au ʻi ha ʻaho kātoanga pehē. Pea ʻoku ou fakamālō kia Siteli hoʻo fili fefine fakaʻofoʻofa ke fai hano maʻalali ho ʻaho, pea u lave ai. Pea ʻoku ou fiefia lahi he ʻaho ko eni. ʻE likiliki pea mo angakehe, ʻe anga peheni ʻa ʻeku fai fatongia. Tuku ke tā mai ha fasi kae fai ha fakameʻite. Pea ka toki lava ia, pea toki fakahā hoku fononga. Pea kapau ʻe ʻosi ange kuo u helaʻia, pea toki pehē pē ia. Ke toki fakahā ʻapongipongi, ke fola he ʻaho ʻoku hāʻele fakatuʻi ai hotau Mīsaia ʻapongipongi. Ko ia ʻoku ou kole atu ke tā mai e fasi fakameʻite ʻo e fefine tauʻolunga, pea ka toki lava ia, pea toki fakahā ʻa hoku fatongia. Mālō ʻaupito. Mou kei tuʻu pē hena. Mālō. Kae fakaʻosi atu ai leva ʻa ʻeku fononga. Ko e anga kehe pea mo likiliki. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he fakafōtunga ʻo e ʻaho ko eni. ʻA naʻe tupu pē ke pehē. Ko e kiʻi laʻiloʻakau pea mo e kiʻi fetaʻaki ko eni ʻoku tuku ʻi muʻa, ʻoku ʻoatu fakahangatonu pē ia ki he ongo meʻa mali he ʻaho ko eni. Neongo kuo ngaohi ʻo fanga faʻē ho laʻiloʻakau mo laʻifetaʻaki, kae ʻoatu pē muʻa ai ke mau kau atu, he ko e ʻaho ʻe taha. Ke siʻi kau atu pē, ke ke kamata ʻaki. Ko e kiʻi pale ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻoku naʻe ne fai ʻene fakameʻite he ʻaho ko eni. Ko e mokopuna eni ʻo Sefo, ko e siʻisiʻi ia ʻia ʻAleki, ʻi he tamai ʻo e tangata mali ʻaho ni. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e tama au ʻa e mehikitanga ʻo e tamai ʻo e tangata mali ʻaho ko eni. Pea ko ia ko ē naʻa ku loto ai pē au ke kiʻi kehe ʻaho ni. Ke ʻai pē ke u kiʻi fulihi ʻe au ke tau kehe. Pea ko e kiʻi tekiteki ko ena, ʻoatu e kumi ʻaki ko e ʻilo ko e ʻosi ange e meʻa ko eni te mo hālofia. ʻOsi pea mo lele mo e ki McDonald, ʻo kumi ʻaki ha mo McDonald ke mo maʻu ʻi he pō ko eni. Ko ia, ʻoku ou kole atu kia Stanley, pea pehē foki ki he uaifi, ke mo meʻa mai ʻo toʻo ʻa e kiʻi. Toʻo ke ʻosi. Ko ia. Ko e lava ē ʻo e fai fatongia. Pea leveleva atu. Leveleva e malanga. Kau foki au ki Tongoleleka. Telia naʻa ta fepaki Waitangi. Ki Pungatea pea mo Pungakapa. He ʻIpaluki pea mo Loupua. ʻIo, ko e maka ʻumea ia ʻa Tokemoana. Ko Lotau ia ko Velata. ʻIsa, kae fēfē ʻapu ʻo māʻolunga. Naʻe fai mei ai hota fakahoihoifua. Tuʻa ʻofa atu. toe kiʻi hā pē. Kuo u ʻosi laveʻi ʻoku mou fiefia he faʻa ʻasi mai, ē? ʻOua te mou loto mamahi he te tau aʻu pē ki he 12 ʻapō. Ko e kiʻi tauʻolunga tuʻa ʻo e houa ko eni. Ko e tauʻolunga ʻetau kiʻi taʻahine. Ne fakafiefiaʻi kitautolu he ʻaho ni. Vikatōlia Tapukitea Fīnau, Tongotea Fīnau. Ko hono ʻaho eni, pea ko ʻene kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni. Taʻahine Toketā Keasi, ʻo Tuʻi Fonua. Kia Mema, hangē ko ʻeku lea ʻanenai. Ko e ʻofa eni ʻa e masiva ki he tuʻumālie. Meʻa mai muʻa ʻo siʻi huʻi ange ʻa e tekiteki masiva ʻo Tapukitea he ʻaho ni. ʻA naʻa lava pē ke ʻai ha meʻi suka. Fakamelimeli ʻaki hoʻo foʻi keke ʻapongipongi. Pea ke ʻai ha meʻa maʻu, hoʻo kiʻi motuʻi papa ʻoku tuku. Tuku pē ke fofola, ke ke lava atu ki hoʻo meʻalele, taimi ʻoku ke meʻa ai ki hoʻo ngāue. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakahā. Ka ko e ongo fuʻu faʻē huki ko ē ʻoku tangutu mai. Fiemaʻu ʻaupito ke ʻomai mo tokoto ʻi muʻa, ʻikai ke tokoto ki he fala. Tokoto pē he sio ai. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito Tapukitea Tongotea. Tālunga pea mālō ʻaupito kāinga. ʻOku tau teʻeki ke tau hoko ki he tālunga ʻa e taha pē eni e ngaahi mehikitanga ʻo Stanley, ʻoku teuteu mai ke hoko mai he tuʻa ko eni ʻo Tapukitea. Taʻe mai muʻa ki he fasi DJ ke. Mālō, mālō. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ke fangu malingi ʻi vahaʻa kolo, ne ngangatu ʻo ʻalahaʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto, ka fai ngataʻa pe fai ʻo funga, Haʻapai tuʻu hoʻo kai, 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 kai. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono alofaki. Kae ʻatā pē muʻa mo kita he kiʻi faingamālie ko eni ke fakakau atu muʻa e kiʻi tauʻolunga māʻulalo ko eni ʻi he fakameʻite ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Stanley, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi kāinga faingataʻa eni ʻa hoʻo tamai. Ko e taʻahine tauʻolunga ko Meleseini Tuʻinukuafe. Kau fakahā atu muʻa ʻa e tokotaha ʻoku ne fakalea. Ko hoku hingoa ko Siulolovau Uhi Tuʻinukuafe. Ko ʻeku faʻē ko Kalesita Suliafu. ʻUhinga ʻemau ʻi heni, naʻe lele mai ʻa e tangataʻeiki ʻa Stanley mei Haʻapai, ko e fekumi ki he ako fakaʻatamai. Naʻe lava ai ke lele mai ai siʻi ongo mātuʻa ʻo foaki mai ʻa e tokotaha ko eni, ko e fakatokolahi ʻi he fanga tamai. mo e fakafaʻē. Ko ia ai, ko e ʻaho ko eni, ʻoku ongo ʻoku ʻi ai e ʻofa ki faʻitoka. Pea ʻoku mau lele mai pē ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi motuʻi fala, mo e kiʻi motuʻi ngatu ko eni Siteli, Kaumātapu. ʻOatu pē muʻa ia ke fulahi ʻi homo peito. Kole atu pē muʻa Siteli, meʻa mai muʻa, huhuʻi atu ʻa e kiʻi tekiteki ʻo Mele Seini. Fai atu ʻaki haʻo kiʻi fakananini. Heiʻilo naʻa lava ai ha fatongia. Tēvile mai malanga tau atu. atu, mālō ʻaupito e lava e tālunga ko ia. Ka tau hokohoko atu ʻoku kiʻi tokolahi e kau tauʻolunga. Pea u kole atu ka kiʻi tuʻusi atu ʻa e fasi, pea ʻoua te mou loto mamahi. Ko e kiʻi foʻi toenga taimi ko eni ʻoku fiemaʻu ke hao kātoa e foʻi tālunga ʻe 800 ko eni ʻoku toe. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakatapu atu he ngaahi haʻofanga ʻo tau kuo ʻosi fakaʻi ke ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ki he tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi taʻahine ʻoku ne fai e tauʻolunga ko hono hingoa ko ʻAnalesieli Sālote Fuʻi Fīnau ʻEnali. Pea ko e finemotuʻa ʻoku ne fakahoko atu ko ʻene faʻē ko Sala Fīnau ʻEnali. Pea ʻoku mau tuʻu heni he ʻaho ni, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau koloa hangē ko e toenga, Tapu and Stanley, silver and gold we do not have. Ka ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku mau ʻomai ke poupou the union that you have together as husband and wife. Pea mau ʻofa atu, ʻofa atu eni ho fanga aunties Tapu, Sālote Fuʻi in Sydney, Nikki Holo, and Stephen in Melbourne. ʻOua Selaima hoku tehina. Pea fakafetaʻi ko e tokoua ko ē ko Pina pea ʻoku tokoni. ʻOku ʻikai ke mau tokolahi heni he fāmili he tamai ko e faʻē ʻa Waitangi. Ko ʻeku tamai, ko e tangataʻeiki ko Lisala Fīnau, ko e lahi taha ia. Pea siʻi taha vika, faʻē ko Waitangi. Pea ko ʻene lele mai mei Tongaleleka mo Tuʻanekivale. Pea ko e konga Haʻano Felemea ʻo ʻAnalesieli ʻi he faʻē. Pea konga Navutoka mo Kolomotuʻa. So if anybody from those villages ʻoku ʻi heni, ʻoku ou tui pē ʻoku ta fāmili. Meʻa hake hē ʻo fakapale taimi tauʻolunga, tau fakafiefia ʻaho ni muno. Ana Rachel's father is half Samoan, so ʻe freestyle siva e taʻahine ni he ʻaho ni. Thank you, Alfred. Mālō, ʻofa atu. Keasi. ʻOle tauʻolunga, ʻole ʻafai ʻuma. ʻOle tauʻolunga. fakamālō atu ke lava e tauʻolunga ko ia. Tau hoko atu ki heʻetau tauʻolunga hoko, ka ʻoku ou kole pē kia Sālote ʻEletalilo ke ne fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Tulou, tulou pea mo e ʻaho ni. Ka tuʻu muʻa ke u toʻo mai ē pea u tuku atu ē. He ko ʻeku lele mei he ʻapi ko Vailupesia. Ke u hake mātuʻu mai ʻi hala maumau koula. Pea pineʻi fakamaʻu au ki he sopu ʻo Taufa. He ko hoku mama na ia, ke ʻoua naʻa kaka kakai Tongoleleka tuʻu mai. He ko e fetaulaki ʻa e Tongoleleka mo e Tongoleleka. He ʻilo koe mo lata ʻi Tongatapu. Pe naʻa ke ʻalu ke hā. Foki koe ki he Lofia. Ko ia ia he ʻaho ni. Vikatōlia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. He fanga faʻē tanga. ʻIsa ka ko e tuʻuʻanga vaʻa. Hoʻo tangataʻeiki. Kātaki ʻo lava mai. Huʻi e tekiteki ko e paʻanga 1000. Vikatōlia, ka ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻAuesi. ʻAlatai mo ʻAmaumi. ʻAleopa mo Tūfui. Maʻau pē fiafia. Ke tā fakaʻingoʻingo ʻa e fakalāngilangi ʻo kei fai pē ʻo aʻu mai. Tā mai hoku kui mei he hala maumau koula. Vikatōlia, ko ena ʻeku pele. Pea ko e ʻato e tuku ʻa haku ivi, ko siʻoku ʻosiʻosingamālie. Foaki atu ia maʻau, luva, meʻa kotoa, Tūfui, takoto ki hē, tuʻu ʻa e taʻahine tauʻolunga, leva e fakahohaʻa, ko e kiʻi finemotuʻa fakahohaʻa. Sālote ʻEva ʻi Pōmana, lata ʻi Tongoleleka, ʻi Ui. Fai fakahohaʻa maʻau he ʻaho ni, leva e fakahohaʻa kau tatau ai. kāinga ʻe lava atu e tālunga ko ia. Ka tau hoko, teuteu, ka tau hoko mai ki he tālunga hono hoko. Tulou he kau hao atu. Kimuʻa ʻe fai ʻemau kiʻi fakameʻite, ʻoku ou kole ke u fakahoko atu ʻa e finemotuʻa tuʻa ni. Ko e tokoua ʻo feʻofaʻaki, faʻē ʻa Tapukitea. Ko e kiʻi kaveinga lea ʻoku ou maʻu maʻa koe ʻe Stanley pea mo Tapukitea ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē ko e kiʻi lea ʻoku taka ʻi tahi, ʻi ʻōseni. Pea ko e kaveinga lea ʻoku pehē ko e pili ʻetau hala. Simply translated, the rope is near, or you are near the rope. Ko e kiʻi foʻi lea ko eni ʻoku ʻilo ia ʻi he kau kaivai, kau kaivai ʻo tahi. Pehē nai ko e foʻi maea ʻoku haʻi ia ʻi he muiʻi vaka. Pea ka tō ha matangi pe hake ha peau ʻo tafia ha tahi mei vaka ʻo tō ki tahi, pea kuo pau ke kaila e kapiteni ki he tokotaha ko eni ke feinga ke ke piki ki he pili ʻetau hala, ʻa ia ko e foʻi maea he muiʻi vaka. Stanley and Victoria Tapukitea, ko hoʻomo fononga mo faʻu fāmili foʻou he ʻaho ni, ko e pili ʻetau hala kiate kimoua ko Sīsū Kalaisi. Ko e fononga lōloa te mo fai, fononga faingataʻa, ʻe hake e peau ʻi homo loto fale, ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi ʻapi ngāue. Ka mo manatu, ko e pili ʻetau hala te mo feinga ke mo ala ki ai, ko Sīsū Kalaisi, kae tuʻuloa homo fāmili. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, kole heni ki he fanga mokopuna kotoa mo e fāmili Valu mei Maʻufanga. Fanga mokopuna ʻo Tumakifonua, ko e ʻilo pē ʻoku ou siosio holo pē, ʻoku ʻai ʻa e uitou, mo ʻoku sio atu ʻoku ʻikai pē ke toe ʻasi mai ha taha, tuku kehe pē ʻa e faifekau Sanikilala Valu, ʻi he meʻa mai muʻa ʻo tulafale heʻetau kiʻi tauʻolunga. Mālō. Pea mo e faʻē huki ko eni ʻa Talofa Valu. Mālō ʻaupito, ʻofa atu kiate kimoua. Fakamālō atu, lava lelei e tālunga ko ia. Teuteu mai ʻetau tālunga hoko, ʻo kole pē ki ai ke ne fakahoko atu. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole atu ke u hūfanga atu muʻa he ngaahi fakatapu ne kamata ʻaki ʻe Haʻa Fangani. Kae tuku mo hoko e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai kiʻi tauʻolunga ko eni ʻoku hoko. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e ngāue fakamisinale. Mou meaʻi ko Tapukitea, ko e kiʻi taʻahine naʻa ne poleʻi e ngāue fakamisinale, pea ne hopo ai ki hala. Hangē pē ko e ngaahi talanoa naʻa mou fanongo ki ai, naʻa ne fou atu ʻi Vanuatu, naʻa ne haʻu ki ʻInitia, naʻa ne ʻalu mei ʻInitia ki he konga ʻe taha pē ʻo ʻInitia ko Nepal, ko e ʻave ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki he ngaahi feituʻu ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e kau ngāue fakamisinale naʻe ʻalu mo Tapukitea. Pea ʻoku ou fie fakahoko atu ʻa e kiʻi taʻahine ko eni ʻoku ne fai e tauʻolunga. Ko e kiʻi taʻahine ko eni ko hono hingoa ko Katalina Sāmate. Pea ko e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha eni kuo ne poleʻi ʻa e malaʻe ʻo e ngāue fakamisinale. Pea ʻoku loto māfana Katalina ke haʻu muʻa ʻo fai ha kiʻi tauʻolunga ke fakafiefiaʻi ʻaki ʻa Tapukitea. Naʻe talamai kiate au ʻe he finemotuʻa kau ngāue fakamisinale kuo mole ʻa Tapukitea, ko e mole lahi ʻaupito ki heʻetau ngāue. Pea u talaange ʻikai, tau maʻu tautolu. He ko eni ʻe toe haʻu ʻa Tapukitea ia, pea mo Stanley. Ko e ʻuluaki faingamālie vave taha ʻe Tapukitea mo Stanley ʻoku teu e ʻalu ʻa e ngāue fakamisinale. Pea ko e ʻalu ko eni mahalo kiate au ko e ō ki Selusalema. Pea ʻikai te na taʻeʻalu ai. Ka mou ʻoua te mou loto mamahi he toe maʻu mai mo e tokotaha ki heʻetau ngāue. Pea ko e fakalea atu pē ko e kiʻi tekiteki ʻo Katalina Tapukitea. Meʻa hake muʻa toʻo mai ko e kiʻi tola pē ʻe taha. ʻE lava pē ai hoʻomo kiʻi kapaini. Ke meʻa mai ʻo toʻo mai kiʻi tekiteki ʻo Katalina, ʻe toki hoko atu ʻetau. ʻOku ʻikai ko e ngāue fakamisinale pē, kātoa pē ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi Tonga ʻo Nuʻusila ki fale ni, ko ʻetau fasi ē mou meʻa mai ki ai. Ke u takimamata. Mālō, mālō ʻaupito. Kātaki fakamolemole muʻa kau kiʻi hopo atu pē muʻa heni ʻi tomuʻa. Ke fakahoko atu pē ʻa e kiʻi fatongia tauʻolunga ko eni ʻa e ngaahi mokopuna ʻo Meleane Lataifangaʻuta Kuki Hausia. Ko e tauʻolunga pē eni ʻa e ngaahi mokopuna ʻa e kui ʻa Tapukitea ʻoku ne lava mai he houa ko eni. Tapukitea, ʻikai pē toe loi ʻa hoʻo hangē ko hoʻo meaʻi ʻa e fāmili masiva. ʻIkai toe tuku ha ivi homau ngatangataʻanga, mālie pē eni. ʻI loʻo ʻakau ʻoku tuku, tuku pē muʻa ki he kiʻi faʻē huki ke fai mo ha laka mai ki loto, fai hono kiʻi fatongia. Pea ʻosi ko ia, pea haʻu leva ʻa meʻa mai Tapukitea ʻo huʻi ange ʻa e kiʻi pale, pe maʻu haʻo foʻi lole pe ʻikai. Tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia. Kae kole atu muʻa ki he faʻē Faele ke ne meʻa mai ʻo tatala atu ʻa e kiʻi loʻu ʻakau ko eni ke fakakakato ʻaki siʻo ngaahi fatongia kuo toe faufau atu. Ngataʻanga e lea, mālō. Hala Vuna pē ke fakamolemole. faʻē mo hono fanga mokopuna ʻi he foaki kuo fai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tama ʻeku ʻeiki māmā heni, ʻoku ou kole atu ʻOfa Likuhau, haʻu ʻo toʻo e koloa ʻi loto, ʻalu mo ia ʻo fai ʻaki haʻo fakamokomoko. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi-ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau sea, Sea Susiliana Kaʻitonga Nuʻusila mo haʻa taulaʻeiki. ʻOku ou kole ke fakatapu ki he fahu ʻo Stanley, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Stanley, pea pehē ki he toenga fāmili ʻo Tapukitea. Kae ʻatā moʻoku ke maʻu ʻa e fatongia ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fiepuke faingamālie ko eni ke fai ai ha talamonū kiate koe Stanley kae ʻumaʻā Tapukitea. Coram Deo, being in the presence of God. Ko ʻemau talamonū ia, fakataha pea mo e Nōmipa vahe 6. Tauange mo Sihova, ke ne tāpuakiʻi mai kimoua mo tauhiʻi kimoua. Tauange kia Sihova ke ne fakaulo mai ʻene maama. Tauange kia Sihova ke hangai fofonga mai mo ne ʻatu ʻene melino. Ko ia e kiʻi talamonū nounou ki he faʻu fāmili foʻou ʻoku mo fai. Pehē foki ʻeku fakamālō kia Tapukitea. ʻOku ʻi ai pē fahu ia Tapukitea. Ka ko au, ko e fakalāngilangi pē ʻaho ko eni. Pea ʻoku pehē ʻeku fakamālō kia Tapukitea, koeʻuhi ko e fakalāngilangi e ʻaho ko eni. Tapukitea, kae pehē Stanley. Hangē ko e lea ʻa e faifekau ʻanenai. Stanley, talangofua pē kia Tapukitea, kae ʻoua te ke talangofua koe kia Waitangi. Kae kehe. Tapukitea, ʻoku ou kole ke ke meʻa mai ke ʻatu e kiʻi tekiteki. Ko e talu ʻene ngāue ʻa e taʻahine tālunga ko eni mei ʻInitia. ʻIkai ke ngata pē he tātānaki ha kiʻi tekiteki ki he ʻaho ni, kae pehē foki ke akoʻi ʻa e tālunga fakatonga. Tapukitea, fakatauange pē te ke loto fiefia pē he fakameʻite fakatonga fakaʻinitia ʻe fai ʻe he ʻofefine ko eni. Ke ʻosi ʻiloʻi pē ko e taʻahine eni ia pea mei loto ʻInitia. Neongo pē ko e haʻu mei Tonga leleka. ʻOfa lahi atu kiate koe, ko e kiʻi tuʻuʻanga ko eni, foaki atu ia kia Tapukitea ke faliki ʻaki ho peito. Pea ko e kiʻi tekiteki Tapukitea. Neongo ʻoku kakapa loto, ka ko e kiʻi tola pē ua mo e ngaahi foʻi noa. Fakatauange pē naʻa ala tokoni atu ki he faʻu fāmili foʻou ʻoku fai. ʻOfa lahi atu Tapukitea, fakamolemole meʻa mai ke toʻo e tekiteki ʻe he Taʻahine Tauʻolunga. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kuo vave ʻa ʻene toe foki mai ke ʻave hono kakai. Ko ia ʻe tāmaki teitei taimi, ʻoua ʻe toloi. Ko e faingamālie eni kuo teʻi ʻosi, fai leva ʻa hoʻo fili. Te u hoko ko hono kakai, nofo ʻi Palataisi. ʻA ʻEva mo Sīsū he ʻaho kotoa, pea ʻikai ha toe foki. Ko e ʻaho ia ʻe fakaofo, te ne ui mai. Tau hiki ia ke fakafetaʻi, pea ʻave hono langilangi. Ko hēvani ko e ʻapi ʻoku teuʻi, mahulu hono māsini. Ko e hiva pē mo e fakafetaʻi, fiefia ʻi loto langi, fakatapui kakato hoʻo moʻui, ʻo ke lava ki he ʻapi. ʻA ʻEva mo Sīsū ʻi Palataisi, pea ʻave hono langilangi. Te u hoko ko hono kakai, nofo ʻi Palataisi. ʻA ʻEva mo Sīsū he ʻaho kotoa, pea ʻikai ha toe foki. Ko e ʻaho ia ʻe fakaofo, te ne ui mai. Tau hiki ia ke fakafetaʻi, pea ʻave hono langilangi. Te u hoko ko hono kakai, nofo ʻi Palataisi. Palataisi. ʻEva mo Sīsū he ʻaho kotoa, pea ʻikai ha toe foki. ʻIkai ha toe foki. Ko e ʻaho ia ʻe fakaofo, te ne ui mai. Tau hiki ia ke fakafetaʻi, pea ʻave hono langilangi. Te u hoko ko hono kakai, nofo ʻi Palataisi. ʻI Palataisi. ʻEva mo Sīsū he ʻaho kotoa, pea ʻikai ha toe foki. ʻIkai ha toe foki. Ko e ʻaho ia ʻe fakaofo, te ne ui mai. Haleluia. Tau hiki ia ke fakafetaʻi, pea ʻave hono langilangi. Te u hoko ko hono kakai, nofo ʻi Palataisi. Palataisi. ʻEva mo Sīsū he ʻaho kotoa, pea ʻikai ha toe foki. ʻIkai ha toe foki. Ko e ʻaho ia ʻe fakaofo. Mālō, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ki he kāinga, ʻa e fāmili, siasi, kaungā maheni mo. Fakahoko atu kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga, pea te tau hoko atu leva e polokalama ʻo e pō ni. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ʻa e tauʻolunga, ko e kakato ia e polokalama tauʻolunga naʻe fai hono fokotuʻutuʻu mo e ʻamanaki fakahoko he pō ni. Te tau hoko atu leva, ko e kole eni ki he ongo meʻa mali ʻa e fāmili foʻou ʻo e pō ni, ke na kātaki ʻo meʻa mai ʻo fai ha lea. Pea ka hili ia, ʻoku ou tui kuo tau aʻu ki he tōmui ʻo e kātoanga fiefia kuo tau ikuna he pō ni. Just before we start thanking everyone, myself and my beautiful wife here give glory to God. Without him, none of this would be possible. Sorry, I'm new to speaking. I don't really speak publicly, but I'll do my best tonight, seeing as it's an important day for the both of us. First of all, I just want to thank you all for coming. You guys are not here by chance. There's a reason why each and every one of you are here. You were handpicked by the both of us because you guys have all played some sort of part in our lives and have helped us mold us into the God-fearing couple that we are today. I want to thank Tapu's parents for not only accepting me, but accepting my flaws, for understanding my flaws, and for changing my flaws. I want to thank Tapu's family also. Thank you for turning out. She's got a smile on her face here because of yous. I just played a small part in it. And Uncle Talofa. I'd like to thank my mom's family. My mom in America, Mom, if you're watching, I love you. Thank you for all that you've done. I appreciate you. I want to thank her brothers, ʻIsilahi, Poloseki, Tuilefu, Taniela, Siaosi, Tevita, Tahi. Thank you guys and your kids for helping out, for making this day possible. Thank you also to Iki. Thank you so much for tali my kole. I went to his house and he closed the door on me. He didn't know who I was, so I had to knock again, and then he answered. I appreciate Iki. Thank you so much for everything you've done for us today. To my dad's sisters, Pasepa, Sita, and Ofa. Thank you guys for everything you guys have done. And also to the bridal party. We appreciate you guys. Again, none of this would be possible without you. And we appreciate everything. I just got a couple of special mentions. My brothers and my sisters, Fahina, Salesi in America, Amanaki in Australia, my sister Una in Australia, my little sister Liasi, my brother Henry. Thank you guys for being in my corner. It was a process planning this wedding, but I knew that these guys, they had our backs. But more importantly, they wanted me to marry Tapu. They didn't want her to drift off to someone else. So they did everything in their power to make sure she was mine at the end of the day. I want to thank my dad. Actually, before I thank him, a very special uncle of mine passed away last year. ʻAisea Fotu played a huge part in my upbringing. His presence is missed. I'm forever in debt to him and his family. And I'm sure he'd be looking down on us and smiling. To my dad, he passed away also in 2019. He backed me and Tapu from the beginning. I moved to Australia and he didn't want me to go. He had his reasons, but his main reason why he didn't want me to go was because he didn't want me to leave her. 10 years later, I come back, and he's still backing us. Dad, me and Tapu love you. We miss you. There's just no words. A wise man once said, "Patience isn't one's ability to wait. But how one carries himself through the process of waiting." This whole week I've been telling myself, 10 years, long time. Every day up until yesterday, it was the same words I used. 10 years is a long time. As I woke up this morning, it didn't feel like a long time because it felt like God's time. We've had many people speak to us about getting married after 3 years, 4 years, 5 years, even up to last year. I'm just proud of her and myself for standing our ground and blocking out the outside noise. We chose to get married because we wanted to, because we love each other, not because of what other people think. But it just feels right. I could have nothing, but if I have her by my side, it'll feel like I have everything. I want to thank my beautiful wife. Just before I get in trouble. Thank you for not only accepting me, but for saving my life. And cheers to a new one. Thank you everyone for being here again. We love you guys. We appreciate you guys. Hopefully you guys are all full. Not me. Not you. But we love you guys and appreciate you guys. Thank you so much. Fakaʻapaʻapa kimoutolu. Tuʻa ʻofa. Kātaki pē ka te u lea fakapālangi pē. I think Stanley has covered almost everything. ʻIkai ke u toe lau hingoa atu naʻe ngalo ha taha. But you all know who you are. Thank you. Thank you, thank you. To everyone, both Stanley's family and my family, Dad's family, Mother's family. Thank you so much for taking the time out of your life and spending this time with us, helping us celebrate, but most importantly, helping us praise and honor God for bringing us to this day. And it wouldn't have happened if it wasn't for any of your prayers. Something I always tell Stanley, and something we like to, I think that's important in our relationship, is prayers. I don't care about money, I don't care about koloa, I don't care about any of that. But if you have prayers, God will hear those who love him. So with that, I thank my church, my missionary group, both Mission Force and Mission Field. Thank you for helping me spiritually, your prayers. Thank you to my grandparents. Both of my grandfathers have passed on. My grandmothers are still alive. Vikatolia Tapukitea, she's in Tonga, and I'm the only one named after her. And also my mum's mother in Sydney, Magneti Valu. If it wasn't for their prayers, as I was a child growing up, I would hear my grandpa pray out loud every day. That was a normal household for me. I didn't hear music, I didn't hear anything else but prayers from my grandpa. And just like Aleki, my grandpa Tuvalu is very important to me. So to Stanley's family, thank you so much for the warm welcome. Hangē ko e ʻū lea naʻe toki fai. ʻOku ʻikai haʻaku siliva pe ko haʻaku koula, ka ko e huafa pē ʻEiki te u ʻave atu kia moutolu. My grandpa would always say, his number one akonaki to me was, "Toʻo e lelei kae tuku e kovi." So ko e fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tōnounou, hala mei he tafaʻaki. Same for my family. Ko ʻeku kole atu ke toʻo pē lelei kae tuku e kovi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Kātaki pē, fiemaʻu ke fai ʻeku lea. Ko au, ko hoku hingoa ko Heneli Tulefusi Pulini Tongotea. Pea ko au, ko e lahi taha ʻo e fānau ʻeku tamai. Mau toko fitu. Lahi taha pē ʻoku na loto, ʻamanaki, ʻoku ʻi ai au, Stanley, pea ʻikai ke u toe manatuʻi e hingoa he. ʻAho ni ʻoku fiemaʻu ke u lea, meʻa ʻoku ʻikai ke heni ʻeku tamai, pea ʻoku ou ongoʻi ʻe au. Pea kātaki pē kapau ʻoku ʻi ai haʻaku lea ʻoku ʻikai ke, he ʻilo mau remix e lea. Ua ki kapekape, ʻoku kātaki pē. Pau. Stanley, that's my little brother here. There's seven of us. I'm my dad's oldest son. But my dad always told me my older sister, she's the oldest one. Ko e akonaki ʻeku tamai. ʻOku na loto ʻamanaki, hoko leva au. I'm not the oldest. Because my dad understood that family is not like bound by blood, bound by love. And Stanley, and I congratulate you, man. Me and this guy, we fight every day, man. Honest. I'm just gonna tell the truth. That's my, me and Stanley, every day we're gonna fight, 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 fight. Like, why, honey? We'll just leave today to the side. We'll fight tomorrow. Now, thank you to Tapu and Tapu's mom and dad and family for accepting my little brother. Toki ʻilo family, I'm a bit more talavou today when I I'm happy to accept Tapu, hey, man, you're a good woman. You're a good lady. You're no longer a girl anymore. Stanley, you're still a boy, but you know, I'm proud of my little brother. Man, I want you to, like, in marriage, I've probably made every mistake in marriage. When it comes to marriage, I'm honest, man, I've made every mistake. Every mistake. Almost 10 years. Allah, remind me how many years we've been married. But my wife has taught me one thing, you know, so her love is enduring love. There's, like Tony said today, it's those vows that are the most important things of the day. It's through the thick and thin. And when I look at my wife there, man, Lee, ʻauē, no, it's totally ʻalu ala ia kumi ʻa taha kehe. But that's the way I am. But my wife understands, ko e foʻi meʻa ko ē, foʻi loto, ē, Lee. But like, Stanley, like, ta tamai, I just want to remind you, manatuʻi pē akonaki ʻa ta tamai. But ta tamai, he never had anything in his hand, but he always had something to give. ʻA ta tamai, motuʻa ʻi like, anga fakatōlalo, that's how ʻa ta tamai. Pea ko au, we are like that too. Same here. Ko tautolu. But I want you to remember where you come from. Tautolu, we got nothing. Mālō, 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 you like got something now. Okay, hala pē au ia. Yeah, Toks, I wanna congratulate you, my brother, my tokoua. Seven siblings. Only me and Stanley grew up in the same house ever since we were little babies. Ever since we were little babies, and my dad, my mom's family, I wanna thank them too. You know, I'm not gonna be close to my mom's family if it wasn't for my dad. That's the honest truth. And same as my dad's side, Sepa, oh, toe taʻalo pē mai na. Vale pē ʻo tuʻu se microphone, you know. I love you guys. I love everyone here. Thank you for coming to celebrate my tokoua's wedding. Man, after I wake up in the morning, I'm like, oh, wait, why you guys speak on the microphone for, man? But yeah, and everyone here on this table here. Kau tama ko ē, tai mo tō. Nah, but I love you all. Like, offer to everyone here. I love you, everybody. Ko e fakamolemole atu ki he matanga kae hoko atu muʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Ko e fakamālō ē kuo kakato hono fakahoko ʻe he ongo fāmili foʻou. Ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu, ʻa e tō fatongia naʻe tōnounou pē fehālaaki. ʻOku ʻoatu ʻa e kole fakamolemole kiate kimoutolu. Mei he faingamālie ko eni ʻoku ou kole ai ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa ʻApeliasi. Kātaki fakamolemole, fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu ʻi he pangai, pea mo e fiefia, pea mo e fakafetaʻi, pea mo e mālali, ko e koloa pea mo e tāpuaki. Fakaʻinasi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa Stanley kae ʻumaʻā Victoria Tapukitea Tongotea. Kau fokoutua atu ʻo talangofua ki he MC ʻo e ʻaho ni. Fakafofonga atu ʻa e tangataʻeiki faifekau naʻe ʻoʻona hono fakakakato e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu kiate ia, kia ʻEseniton Tuitupou. Pehē kiate kimoutolu hono kātoa. ʻAi fai pē ha talangofua ki he Teʻeki ke fai haʻatau lotu, ke fakafofonga atu pē ʻa e lotofale ʻo e Siasi Uēsiliana ʻa e kakai Tonga ʻo Nuʻusila. Mau fakamālō atu ki he ongo fāmili, tuku ke mau kau atu he maʻalali fakalotofale ʻo e foha pea mo e ʻofefine ko ē. Kole fakamolemole atu Lelenoa, Taumālikiliki. ʻOku ʻikai ke mole ha taha ʻiate kimoua pe maʻu ha taha. Ko au kuo u maʻu. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ʻoku ou ʻilo ko au kuo u maʻu. Ko e koloa ia pea mo e tāpuaki, ʻoku ou lau monū ai. Pea mo fakafetaʻi ai, koeʻuhi ko e fofonga ʻo e foha pea mo e ʻofefine ko ē. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau he fononga mai he uike ni, teu e kātoanga mali ʻa Stanley pea mo Tapu. Naʻá ku fakakaukau ki heʻemau fononga mai pea mo homau ʻofefine ko eni ko Tapukitea. Ko e matuʻu fakatoto naʻa ma, ko e fānau tama kimaua ʻo e Hala Tukutonga. ʻIkai pē ke lata Tapukitea ia ʻi he Hala Tukutonga. ʻI heʻeku muimui folau ʻo ʻave ʻa Tapukitea ki ʻInitia, ki Utaipua, Rajasthan, ʻi he malaʻe ʻo e ngāue fakamisinale he 2017. ʻOku ou fakakaukau ʻe lata ai ʻa Tapukitea. Neongo ko ʻene moʻui ia ʻa e ngāue fakamisinale. Pea ʻi ai pea mo e ngaahi faingamālie ʻo folau atu ai ki Vanuatu, folau atu ki Nepal, he lolotonga ʻenau ʻInitia, pea mau folau atu ki Selusalema, naʻe ʻikai ke folau ʻa Tapukitea. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, naʻá ku fili ʻe Tapukitea ia ʻe Sopu Tāufaʻāhau. Ka ko e kolo ia ʻoku lata ai ʻa Tapukitea. Ma tupu hake ʻi Maʻufanga, ʻikai pē ke lata. Ma folau ʻo muimui holo he ʻofefine ko eni he ngāue fakamisinale, ka ko e ʻoku ne fili ʻe ia ʻe Sopu Tāufaʻāhau. ʻE fakakoloa. Pea ko e fakahua pē ia ʻe Lelenoa Kaumālikiliki. ʻOku ou laveʻi kuo taʻimālie homau kiʻi palepale ʻo e Siasi Uēsiliana ʻa e kakai Tonga Nuʻusila. ʻE meʻaʻofa ʻa e foha pea mo e ʻofefine ko eni. Neongo ʻoku ʻanaua pē ʻa e fili, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e kahaʻu ʻo hona kiʻi fāmili. Ka ko ia pē ia ʻe lotu pea mo e fakatauange. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau fakatuʻamelie pehē. Fakamālō atu ki he ongo fāmili, ki he fahu, ongo fahu, kaeʻumaʻā e ongo fāmili, ʻi he kātoanga fiefia, fonu he kelesi, ʻo tau kau fakataha ke maʻalali ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko ē. Stanley kaeʻumaʻā ʻa Tapukitea, hangē pē ko ia naʻe fakafofonga atu kiate kimoua. Ko ʻemau fakaʻamu pē. Hangē pē ko e akonaki naʻe fai ʻe he faifekau kiate kimoua. ʻIo, pehē pē pea mo ʻemau lotu. Tauange ke hoko pē ʻa e loto pehē ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Fakatauange ia ʻa e ʻaposetolo he teu e Sāpate Paame ki ʻapongipongi. Mau fakatauange ia, tauange ke ʻiate kimoua pea ʻi homou loto fale ʻa e loto pehē naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻEne tāpuekina, ʻene kei fakakoloa, ʻene taki fononga, pea ke ne pukepuke kimoua ʻi he vaʻa hala ʻoku hanga atu ki ai, ʻo e hoko ko e husepāniti pea mo e uaifi. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakamālō masiva māʻulalo, fakafofonga atu ʻa e loto fale ʻo e siasi, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau lave monū ai he ʻaho ko eni. Fakamālō atu MC, naʻa tataki ʻetau kātoanga, pea mo hono fakamaʻumaʻuluta e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ke fokotuʻutuʻu, ko ia pē ʻoku mau taʻimālie ai. Meʻa naʻa ke fekauʻi ke mau ngāue ai koeʻuhi ko ho puleʻanga, ko e monū pē ia ʻoku mau mātaaʻi ai. Ko e meʻa kuo ke ʻāfeitaulalo ke mau lave ai ʻi hono monū, ko ia pē ʻOtua ʻoku mau anuanu ai ʻi he mōmeniti ko ē. Mau fakafoki atu e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻaho ko eni, pea mo kei moimoiʻi atu ʻi he fatafata ʻofa ʻo e ʻAfiona ʻa Stanley kae ʻumaʻā Victoria Tapukitea Tongotea. Ke hanga ʻo ʻofa ʻena moʻui kae ʻumaʻā hona kiʻi loto fale. Tuku ke fai kaukaua ai hoʻo ʻofa. Tuku ke tupulekina ai hoʻo kelesi. Pea tuku ke hā masani ai ʻa ho lāngilangi. Kau mai, kau mai ʻi hona loto fale. Ko e tolonga ia ʻo taʻengata. Faitāpuekina mai ongo fāmili, fahu, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai pea pehē ki he ngaahi faʻē. Mau lotu ke ke tokonaki mai pea maʻa e ongosia ʻo e ʻaho ko eni, ʻo fakaai pea mei langi na ʻaki e pē ʻa e ivi hoʻo kelesi. Mau ka tutuku, fakafoki hao kimautolu. Teuʻi ʻemau moʻui ke mau kau he hosana ʻo e ʻapongipongi, ʻo hāʻele mai ki homau Saione. Tuku ke mau talitali koe ʻaki ʻa e loto fakavaivaiʻi ʻo hangē pē naʻe ʻiate koe Sīsū. Muʻomuʻa ka mau muimui atu, ʻAfio ko homau ʻOtua, mau nofo atu ko hoʻo fānau neongo ʻemau taʻetaau. Fakakakato ʻemau lotu, pea ke tāpuekina mai kimautolu kotoa pē ʻi he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea mo Stanley, pea mo Tapu, pea mo hona kiʻi fāmili, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. When I move, you move. When I move, you move. When I move, you move. Hell yeah. Hey, DJ, bring that back. When I move, you When I move, you move. When I move, you move. When I move, you move. Hell yeah. Hey, DJ, bring that back. Just like that. Just like that. When I move, you move. Waka waka, baby. Ooh, baby. Kona kona, baby. I go tell my mama. I go tell my papa. I go tell them say, you be waka waka, baby. You be chuku chuku, baby. Baby, sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Said I want to be your friend, not your lover. Yeah. And I'll be asking all your friends for your number. Your body bang, bang, bang. When you wind up by your friend, friend, friend. And we can do it all again, again, again. You and your body bubble. You know say you want to see trouble. Your body bang, bang, bang. And you wind up by your friend, friend, friend. We can do it all again, again, again. You and your body bubble. You know say you want to see trouble. Baby, a long time me a sight. You and your body, we put down low. My baby girl, I swear, you are so good. To the left, to the right side. Say, I'm pulling the east and the west side. And I'm running in the north and the south side. Shake your body right, you feel alright. Yeah, I want to be your friend, not your lover. Yeah. And I'll be asking all your friends for your number. Come and go with your body, bang, bang, bang. And you can tell by your friend, friend, friend. And we can do it all again, again, again. You and your body bubble. And you know say you are causing trouble. Body bang, bang, bang. And you can tell by your friend, friend, friend. We can do it all again, again, again. You and your body bubble. You know say you are causing trouble. Shake that thing, go and get yourself gasoline. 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 Get low, get low, then pick up, pick up. Get your hands in the air, it's a stick up, stick up. Shake your tambourine, move it quicker, quicker. Yeah, I'm shaking down the town, get the picture, picture. How I'm moving on the floor, gotta love that. How she keep it going on, gotta love that. To the beat like a pro, know you love that. Shake it, shake it to the floor, gotta love that. Get your ass on the dance floor, dance on the dance floor. Move 'em out the way if they ain't doing it how you want yours. You ain't got to ask, keep giving more. Need my permission, y'all heard what you waiting for. Down low, let's get the flow with it. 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 Now pose for the camera now, quick, quick, quick. Pose for the camera now, quick, quick, quick. Pose for the camera now, quick, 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 quick. Pose for the camera now, quick, quick, quick. Down low, let's get the flow with it. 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 Reaching out to artists, to them lovers. Can't find them, say them love. People, are you ready? It's like, people, are you ready? It's like, people, are you ready? It's like, people, are you ready? Every boy, every girl, now down to the ground. Let's go, let's go, holla back. Let's go, let's go, holla back. It's up with the girls, them. Caribbean girls, them. Let me see your hands up. One, two, three. Not go.